¿Cómo? Ustedes sabían que roncar, los ronquidos, pueden provocar actos y cosas inexplicables en un ser humano y en una pareja. Roncar. La mayoría de las personas que roncan, o todo el mundo, no se da cuenta que está roncando. Porque hay gente que ronca tan fuerte que si se dan cuenta ellos mismos, ellos despiertan y no duermen más. No, hay personas que roncan tan fuerte que ellos mismos se escuchan y ahí se empantan. No, no. Sí. José Luis Oye, Martínez. Vida real. Explica. Llévate de mí. O sea, que roncan tan fuerte que ellos mismos. Ay, Dios mío. Entonces, miren, eso es una condición. De hecho, muchas veces se ha determinado que quien está muy en sobrepeso, Mami, saludo. muy en sobrepeso, muchas veces tiende a roncar más. Entonces, oigan esto, ha determinado un estudio que roncar fuerte, primero, provoca pérdida en el sueño, porque como dice Amelia, y mira aquí lo dice el estudio, hay personas que roncan tan fuerte ¿Que se escuchan? que los ronquidos son tan profundos que les paran la respiración y despiertan asustados entre la bulla y que no están respirando. Eso es adenoide. Dice que arruina la salud y de hecho está incentivando la infidelidad. No, y arruina la relación también. ¿Por qué? Porque yo no soporto un hombre que ronque, more. Lo primero es que todo el que ronca babea. Amelia, pero espera. ¿Qué tiene que ver una cosa con la otra? Tú el que ronca tiene que babear porque está con la boca abierta y le sale la baba. Eso es asqueroso. Ok. Yo Todo el mundo el que ronca con la boca abierta. debe de roncar con la boca abierta porque con una gente con la boca cerrada no va a roncar, Robert. A mí me pasó algo con Nosotros tenemos un amigo Ay. que ronca y hay que dejarlo solo. No, pero mira, a mí me pasó algo en New Jersey, que yo fui en un programa que trabajaba y íbamos a transmitir desde allá. Mi hermano, dormimos unas horas en la habitación de un hotel. Dios. Dani, la antigua canita. Dios mío, yo me iba a morir. Yo dije, pues esto no puede ser, ¿verdad? Cogí para el lobby. Y pues esto no puede ser, ¿verdad? Es más, fueron de la seguridad del hotel. ¿Qué es lo que pasa en esa habitación? ¿Qué es lo que pasa en esa habitación? Amelia, ¿a ti te ha tocado hombres que ronquen? Por supuesto, y lo he apiado de la cama. Así yo no puedo. Perdón. Aquí tiene que dormir uno de los dos y la que va a dormir soy yo. Perdón. ¿Y este acto de violencia? ¿Pues No, es violencia de no, género? no es violencia. O sea, tú lo tumbas de la cama, lo tumbas. Claro. O si no digo, volteate, ponte a boca abajo. Hay un detalle con el ronquido también Azarosa. y es cuando uno bebe mucho. Sí. ¿Qué tiene que ver? Eso es verdad. Cuando uno bebe mucho, ronca más. Cuando yo me doy mi traguito, Que ¿Cómo- no es cómo siempre. traguito? No. De lunes a jueves y los fines de semana. Ujú. Solo esos días me Entonces, bebe. el ronquido muchas veces tiene que ver con el consumo de alcohol. Sí, si tú bebiste mucho y estás muy cansado, ronca mucho. Yo tenía una novia que me decía, si vas a salir a beber, no venga para acá, quédate en tu casa y nos vemos mañana. Amelia, entonces, me están escribiendo por aquí que tú abusas, que tú has tumbado hombre de la cama. No, Él dice que volteese. Pues claro, volteate. eso está mal por ti, Amelia. Ahora, te voy a decir ¿por algo, qué? te voy a decir Claro algo. que sí. Y vamos a escuchar testimonio ahora de la gente. Tú sabes la gente que tiene años sufriendo eso. Porque es una piña, el ronquido es una cosa insoportable. Dice por aquí que de hecho está incentivando la infidelidad. ¿Por qué? Porque hay mujeres, y es en el caso de las mujeres, que cuando la pareja ronca tanto, ella se queda desvelada. Exacto, no duerme. ¿Y Busca cómo? el celular y en ese momento quizás responde a algunos mensajes. Y es ahí donde ella comienza a contarle a esa persona o a ese enamorado: es que este tipo no me deja dormir, este tipo que está roncando. Entonces ahí aprovecha de que el enamorado, dice el estudio. No, y uno le dice, comienza a acabar el tipo. Prendió la planta, uno le dice, sí, claro. Pero hay ronquido tan fuerte. Sí. Melvin. No, sí. ¡Hey! Bueno, Caballero. mira, fuerte. El Jay, el La amigo cama tuyo. se me- El Jay. ¿Tú sabes quién es Jay? No, muchacho tiene problemas serios. Hay que dejarle la habitación solo a él. Ahora, eso se debe tratar, me imagino. Médicamente hablando, Sí, se debe claro que sí. tratar. Por ejemplo, hay una joven que dice aquí que envió escribió Ujú. al WhatsApp. Mi madre fue al médico y le diagnosticaron apnea del sueño. Acnea. Me ves. Acnea del sueño, me O sea, imagino. o sea que yo no tengo los lentes puestos Sí. y no veo bien. Ay, Jesús. Está en tratamiento y ahora ronca mucho menos. Sí, porque eso se trata médicamente, pero lo que no entiendo este Así, punto, apnea. que está Fui yo que lo dije incentivando, mal y ella no le Melvin, puso acento. que está incentivando la infidelidad del ronquido.
O sea que las mujeres que los maridos roncan mucho, según este estudio, que como se desvelan tanto, ahí aprovechan y responden los mensajes. Mira, este a joven, las 3 de la mañana, el tipo roncando. Este joven quiere Sigue que roncando. pongan esta nota. Vamos a ver qué él dice. Cuidado. ¡Diablo, Melvin! No, muchachos, el que bebe, no hay quien lo aguante. Por eso yo, si tengo una jevita, le digo, y vamos a amanecer juntos, cuando yo esté roncando, ponme de lado, que automáticamente yo me pongo de lado, me callo. No nada más ronca. Ah, pero mira, la verdad es que Amelia tiene vivencias. Ya Amelia lo dijo antes de él. Sí. Amelia lo pone de lado, boca abajo, si no lo tumba a la cama. ¡Pum! Ahora tú me tumbas a mí. Y le digo, Ya, mira, hay una vaina aquí que escribieron. y yo Después, muy amanezco ahí y digo, fuiste tú la que me tumbaste a mí. Tú me tumbaste a mí. Prepárate. le fuerte. digo. Vamos a escuchar esta nota. Vamos a escuchar esta. Robert, mira, yo tenía una tía, mi hermano, allá en Pedernales, que esa tía mía, una vez estaba roncando y yo pensaba que era un buey que había del lado afuera de la ventana. Y yo dije, Dios mío, le dije al abuelo mío, a ver, papá, mira, allá afuera hay una vaca que quiere entrar para acá. Y cuando fuimos era la tía mía que estaba roncando. Oye. Seguimos escuchando casos y le De hacemos también de que yo ronco alternándolo. tan fuerte que a veces me despierto y ahora mi esposa que ronca también, eso se transmite. Oye, Ahora, debería ser una pareja ideal esa que ronquen los Sí, dos. claro, lo so. Claro, los vecinos quedan sordos y los hijos y todo el mundo. De ronca van. por ejemplo, la pareja del Jay va forzada. Ah, y es tan fuerte. 472-4494 y el 566. Yo nunca he roncado. Yo no me escucho. Oye, ahora lo buenas. Qué chiste. Seré como Luis Cruciel ahí. Diablo, dale. Óyeme, es que eso a veces sucede también. Si tú estás muy cansado, tú le das al ronquido. Mire, eso es Ahora que- cotorra. Yo tengo un amigo. El cansancio tiene que ver. No, pero ¿Qué? termina. Pero escuchen. Termina. Por ejemplo, mi esposa está embarazada y dentro de los síntomas dice que ronca. Ujú. Pero le pregunté, ¿y antes qué pasaba? Porque tú me vuelves loco. Robert, El cansancio tiene que ver, Melvin. Sí. dicen que hay personas que te dan con esa de mito, pero yo no cojo esa. A veces sí. El que ronca, ronca. No, siempre. no, pero es posible que el Hay veces que cansancio, tú te estás si el sueño es cansado. muy profundo y quizá el exceso de trago, es posible que, y ojalá nos llame con un especialista de Vamos a la, escuchar de la- de la Diablo, medicina. Robert. Dale. No, mira, tú sabes que eso se cura también, eso también muchas veces es falta de ejercicio, mano. Porque yo ronco, mi esposa me lo dice, no siempre, pero a veces ronco cuando estoy muy cansado, eso. Y yo, en un momento, yo tenía una rutina de correr ahí en el mirador y corría siempre y estaba haciendo mucho ejercicio, estaba activo en eso. Y ella me decía, óyeme, desde que tú empezaste a hacer ejercicio se fueron los ronquidos. Oye, Robert. Pero es el organismo de él. Todos ¡Aló, son lo mismo. buenas! Como Robert, que subió, dije que muy, dije 200 calorías, pero anoche que se cenó 1500. No, tú superas. ¡Aló, buenas! Ñama y cositas así. Sí, oye. buenas tardes. Saludos. Dale para adelante. Miren, yo mientras Robert estuvo debatiendo el tema, yo estuve investigando Ujú. y el ronquido se produce muchas veces por obesidad, alergias en el tabique nasal desviado, y eso se soluciona con una operación quirúrgica que como que te extraiga como impurezas del tabique y todo eso. O sea, Sí, porque Sí, de hecho- te hacen una placa de y hecho- se ve que tú no. como Gracias que- por la Está llamada. como obstruida. Sí, y que tú no cierras lo suficiente, Ujú. algo, no sé bien. Y eso es lo que. La No, pero- Tú te estás como ahogando explicando eso. Tiene que ser tan gráfico. Te estoy explicando. Pero mire, Porque- Melvin está así, mire. Yo creía que se iba a poner malo, ¿eh? ¿Qué es esto? Osito de peluche. Pues yo tenía una novia que era un derricadero que tenía entonces. Ah, Entonces ahí, oye. como no, No, pero cierra la- bien, tú abres la boca y tú suena. No, pero las mujeres no roncan. Claro que Claro sí, que sí. claro. No, yo Amelia ronca. No, Claro que vamos, sí. vamos a escuchar testimonio. Déjame Yo no decirte creo que que las cuento. mujeres ronquen. Amelia ronca. Una vez yo amanecí Ajá. con alguien. Una de tantas veces. Vamos a echarnos para atrás, sí, habla. En la mañana me dice, ay, mi amor, pero tú roncas, pero no te preocupes, que tú roncas tan lindo. Digo yo, bueno, al tipo le gustó la vaina, porque nadie ronca lindo. ¿Quién ronca lindo? Sí, porque escuchar con un ronquido lindo, tú Oye, tienes que ahora. amar una persona. No, tiene que gustarte No, pero demasiado. también. Bueno, Amelia quizás. Ahora, él te quizás amaba. te dijo, Déjate amar. Él te amaba, Amelia, era. No, y uno aguanta los ronquidos, depende con la carne que uno Amelia, esté amaneciendo. ¿y por qué tú haces así como, Claro. que no, como que él no te podía amar? Claro que sí. Seguimos escuchando testimonio del ronquido y sus consecuencias. Wow. Para mí que las mujeres no roncan. Melvin, saludos de Long Island. Oye, yo tenía una novia que era un barrilcito. Y oye, eso sonaba como estos camiones viejos que usaban antes para cargar cemento en Santo Domingo. Yo no sé si todavía quedan algunos por ahí.
y se hizo la operación del estómago, el bypass que se rebajó y se fue ronquido. Se silenciaron las bocinas, se quemaron. Tiene mucho que ver con el sobrepeso. Aló. De hecho, Sí. lo leí en la nota. Saludos. Saludos, Voy a robar. Dale, mi hermano. Oye, Mañana. yo tenía un vecino, yo vivía a 3 casas de él, y ese señor tiene una barriga, ya tú sabes, de esa barriga Bien pronunciada. Él era constructor. Sí. Oye, y ese señor llegaba a su casa, Ujú, se ponía a comer en la galería, ujú. y cuando ese hombre se terminaba de comer, se quedaba el plato arriba de la barriga y el vaso encima del plato, y los ronquidos se oían en mi casa a 3 casas. No, pero No, bájale no, algo. no. A 3 casas. No. pero yo llamo a impacto medioambiental y antirruido. Un resonador. A la antirruido. Porque si a 3 casas se escuchan los ronquidos, Ahora, es una barriga bien pronunciada porque se quedaba el plato y el vaso en la barriga. intacto, no se movían. Seguimos Oye, escuchando. Melvin, yo a cada rato tengo que amanecer en el mueble, compadre, porque mi papá ronca como un camión pasando cambio. Mi mamá se va para mi cama a dormir, ya tú sabes. Ahora, mira, lo que estamos escuchando es que las mujeres son las más sufridas. Claro. Una mujer que te aguante ronquido, una mujer que te ama, ¿eh? Hay que A amar. Media no le coges a ¡Aló, nadie. buena! Pero buena. Hablamos sobre los ronquidos. Oye, Está curado. el hermano mío roncaba muchísimo. El mejor remedio para el ronquido es una bolita de ping-pong. ¿Cómo así? Se la trae. Si se pone la bolita en la espalda, va a pasar la noche entera de pie, dando vueltas. Ey. Ustedes se les ríen, esos chistes baratos. No. El esposo mío ronca que él no duerme, él duerme en la sala y yo duermo en la habitación. Y cuando él se pasa para la cama, yo no vuelvo a dormir más hasta que él se despierta y se va. Es insoportable. Pero como estamos esperando la vista, Tú ves, ese es un caso. Ella dice que él duerme en la sala, Sí. Y cuando él intenta pasarse para la cama, ella se para de ahí. Y que ella se Ahora- sacrifica por la vista. Ahora, una casa que sea mía. Que yo no puedo que tenga que acostarme en la sala. Yo no, espérate. Mira, Yo me voy a acostar en esa de que- cama. De yo. que la suegra mía es terrible. Hay que dejarla la casa cuando viene de visita. Él reza para que no se quede. Dije, cuando ella va a visitar. Ahora, quizás si tu pareja duerme muy profundo, sueños muy profundos, no se da cuenta que tú estás roncando. Amelia, Pero en el aquí- Titanic es que duerme. Amelia, aquí dice que no existe ronquido lindo. Saludo a la señorita No lo hagas. Eso Arache. fue el hablador. Hola, Exacto. mis amores, bueno. Sí. El esposo mío ronca tanto, yo tengo que beber pastillas para poder dormir. No lo soporto. Oye, no lo Ronca soporto. y babea a la vez. Ay, qué asco. Yo te dije, Y eso me ¿viste? da asco, a veces no quiero ni que se me pegue. ¿Viste? Yo te dije. Está bien, pero Señores, está bien, es pero que mi yo- querida. esas pero- cosas sé yo, señores. No, tú definitivamente te quedaste obligado, güey. ¿El qué? Pero oye, esta. Oye, di que tenía una novia bien linda y todo. Melvin, pero cuando nos acostamos la primera vez, roncaba más que un camionero. Amelia y su roncadita. Oye, Amelia. Ahora, que tú le des una cotorra a una tipa, te dice que tú sí roncas lindo, mi Sí. amor. Eso es. Eso. Ahora, hay ronquidos suaves. Hay ronquidos como susurrados. Hay ronquidos que no están amplificados. Llévense de mí. Sí. Saludos, parceros, en sintonía Sin Filtro. A mí me pasó un cacharro así parecido. Un pana mío se pegó un humo y me lo tuve que llevar para mi casa. Y ese tipo roncaba como si fuera una olla pitadora, mi hermano. Que a las 3 de la mañana me tuve que levantar para moverlo para el otro lado. Saludos. Y Oye, que Él se llevó un amigo para su casa, para su cama. Hermano, a veces tú por ayudar a tu amigo, tú No te hay lo cabaña llevas. en camino. Para que no maneje, te lo lleva. Mira lo que le pasó por ayudar. No durmió él. y hay casos de ronquidos Ahora, si que no es con Melvin, yo no me doy un humo en la calle. me imagino. Baby me No, lleva pero para allá. Ya no, güey. ¿A dónde? Y las dos perras me reciben ahí abajo, Lili y Millie. Hasta que él no digo, ok, ya. Y después me llama. Pero con una Y bulla. le cojo que la llega. llamada, le cojo la llamada como 6 días después. Dime. Gracias al Señor, yo no soy vecino de Robert. Las últimas llamadas con relación a los ronquidos. Oye, Robert, tiene que ser hereditario porque en mi casa ronca mi papá y roncan toda mi tía. Ahora, beben brugal, como no hay cosa. Oye. Ok, ya. ¡Aló! Intensa. Diablo, Melvin. Diablo, Robert, dale. Yo pasé un caso que yo me levanté a las 2 de la mañana con una jeva. Ajá. Y yo le- Explícamelo tú. Amelia, ¿tú trabajas aquí? Oh, que yo estoy durmiendo muy tranquilo después de un acto aquel allá presente. Y yo me paré a las 2:33 de la mañana. Más Y nunca yo dormiste. yo me voy porque no podía dormir. Ay, Dios. Ahora, yo te voy a decir algo. Yo me fui de una casa. Yo le aguantaría eso a una pareja una noche.
La segunda noche le digo, mira, yo no pude. Mira, mi querida. Pero con una nueva. No importa, ¿eh? Mira, mi querida, yo no pude dormir. Trata hoy de no dormir. Y si tú roncas otra vez, tú no me ves más a mí. ¡Aló, Cojo esa a nadie, yo. Oye, ahora. ¡Aló! Yo. ¡El chipero! Ese sí ronca. El chipero, mi hermano. Chipero, tú ronca. No, mi hermano, gracias a Dios no. Que tú Pero sepas, ¿eh? Perdí. La mujer de mi vida la perdí yo por ronquido. Espérate. Explícamelo tú. Una vez fui yo para Jarabacoa con mi mujer y la suegra. Y no hay una vaina que moleste más que una suegra metiche y que ronque como una planta eléctrica. Le dije yo, dejemos esta vaina. Mira, estamos viendo. Ahora, ¿quién lo manda a él a coger para Jarabacoa? Un lugar tan paradisíaco y romántico. Con una suegra. Este clima. ¡Suegra! Hay mucha gente denunciando. ¡Suegra! Denunciando Suegra con un... ¡Suegra! Pero va a seguir. De ese gran equipo de Sin Filtro Radio Show, de acá desde Boston, Massachusetts. Eso de los ronquidos, eso es, ahí se trata de un tratamiento, porque yo soy paciente de eso, y le dan a uno, le ponen una máquina que le manda X cantidad de aire, depende la magnitud de tu problema. Eso como que le para la respiración a uno, por eso es mayormente más que salen los ronquidos. Sí, porque definitivamente, como él dice, eso se debe tratar médicamente. Una máquina. Sí. Yo tengo una novia que había que poner una capa de ozono, entonces. ¡A la buena! Cojo esa, ¿no? Buenas tardes, equipo. ¡Saludos! Dale para adelante, monstruo. ¡Aló! El abuelo mío ronca más que una carcacha de compuesta. Que una carcacha. Yo tenía mucho, no escuchaba eso. ¡A la buenas! Última. Hello, Robert. Dale, monstruo. Tú no sabes que la doy con la doña oyendo lo que es un tapón. Esa mujer va rezando y dándole gracias a Dios. ¿Por qué? Porque ustedes dicen que el bebé complica más el ronquido. Ajá. Ella está dando gracias a Dios que yo no bebo. O sea, que tú roncaras más fuerte. Anda, pa'l Mira, nos escribe por aquí una oyente. Dice, saludos, Robert. Dímele a Melvin que por favor, que si pueden el programa transmitirlo vía YouTube en vivo. Oye. Que si podemos hacer una excepción mañana. Ajá. Por el contenido de mañana, como será musical, y transmitirlo en el canal mañana, en vivo. Quise una sesión. Que falta de ejercicio, eso es mentira. Yo hago ejercicio, tengo 23 años haciendo ejercicio, y eso es mentira. Yo ronco durísimo, sufro de sinusitis. El que ronca, babea. Amelia tiene la razón ahí. Y mi esposa tiene que dormirse primero para poder dormir. Oye. Ahora una pela. Roncar y babear. Y Amelia ahí. Mira, y Amelia ahí. Bueno, y Amelia ahí, cortando a piña. Le digo, mira, yo voy a venir ahora, vengo ahora. Es que le doy. Dime. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, que me toque a mí. Mira, de que casi. ¿Qué pasó, Dios? Ay, no, es moquito que tú tenías. Señores, nos vemos. Le doy galleta. Mañana estaremos a través de. Estaremos transmitiendo en vivo desde Hipermercado Le de San Isidro. Un llamado especial a ustedes, Sí, señores. Miren, real. mañana es el momento de compartir. Muchas personas nos escriben que quieren venir a cabina a interactuar con nosotros. El espacio es un poco pequeño. Tenemos un sistema de grabación con cámaras aquí. Y aquí, aparte de nosotros, no creo que haya capacidad para 3 o 4 personas. Sí. Entonces es el momento de compartir, celebrar 6 meses y lo haremos en una sucursal amplia, cómoda, como la de Olé de San Isidro. Ahí tendremos y hay de todo allá. rifa, regalo, artista. Amelia irá con una ropa. ¿Ven con la ropa de ayer? Dinero en efectivo, cash money. Cambio. Nunca repetir. Vamos a regalar mañana. Por favor, las mujeres que vayan sin sus esposos. Oye, por favor. ahora.